Jakarta 17 bulan 5 tahun 2020. Taruntua kemanakan den buyuang karapai di kampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sure buyuang Allah mamak baco dengan sepenuh hati dan sepenuh emosi. Membaco sure buyuang agak manggalagak bana amak. Jo asam-asam lambuang naik den. Ditambah pulo naik gulo dan 600. Buyuang karapai kemanakan den. Biar den nasihati waang sakaliko. Ang baco surek den ko elok-elok. Sabananyo lah lamo babulu incik mato den mencali waang mayuang. Rancak waang barangke dari rumah gadang tu. Dulu dak takana deang den pokok waang manggaleh. Jan kabala boleh jo pokok-pokok abih lindang de waang. Kan kalera. Sudah tu. Den kreditkan waang Honda. Sabulan luruh saya taluk deang membayar ansuran. Bulan kedua lah nyo tarik Honda tu dek durang dialir. Den tanyuan ka waang. Wanganyo galak-galak terkekeh. Kama apa utaang? Tumbuang. Astagfirullah. Bacaru dan gara-gara waang mayuang. Ang keceen dan bagak-bagak bodoh. Batu. Nan bagak tua den nan bodoh tua. Le mengarti. Dek bagak den bisa dan kuasai kaki limo di Jakarta ko. Jo tanah-tanah abang tu tua den komandane. Le mengarti yang. Dak mangecen sombong do yuang. Lah anan kaderen kini di Jawa. Tu cie lai. Angke ceen den sampilik karyang. Lai takana deang waktu ang ke Jakarta dulu. Berang-berang bini den kang. Tapi leden sale enjuo rokok gunung gula. Sabungkuh ke dalam Sarawak kaciang. Yuang. Samada-mada waang yuang. Tapi waang tetap juo anak kakak kanduang den. Jan ang gertak-gertak lo den jo gambar lardiang di dalam suri ang tulai. Jo samurai ang gertak den dak kasuruk gelangkah den. Di Jawa ko le jaleh dia. Ladiang jo samurai tu makanan den. Tu cik lai. Den suruh dulu ang kaladang. Alun pangkua ang paci piti rokok, piti makan siang sampai jo piti merokok malam beko ang tanyuan kaden. Tapi karena den ibu juo jo ang den agih juo. Banyak lena. Dulu den carian calon bini. Anak gadi hurang nan ang larian. Sampai den barusan jo mande jo ayah 100 mamak pajatu. 3 hari siang taluk babini jo pajatu sudah tuang tinggalkan. Di mana tak utaang tu. Kok den lai bapitih yuang. Banyak pitih den. Tapi tak mungkin wak den ka mengureh na ang setarui. Takut beko baca kak lo den bini den. Anak-anak den banyak lo. Basusun paku. Nyo butuh banyak pitih. Nyo butuh biaya banyak. Le mangarat tiang. Agar ang ketahui yuang. Manyasa gadang dan membaca sureang. Untuang iman dan kue. Kalau indak. Lah ta minum kopi. Lah ta makan bakwan salapan di bulan puasa. Lain mengerti yang. Sabana sakit kepala den. Dek memikirin waang. Dulu den pernah sakit gara-gara memikirin angku. Apa perlu den babini surang lai untuk mau bek sakit kepala dan koyuang? Rencana den yo ka babini surang lai. Tapi ingat, jan ang sabuk-sabuk kait teang. Nyogar gaji itu den beko makasuk den kaki den beko. Yuang.
Waang lah gadang. Hanyo waang nan kadiharu. Abaang na kadiharu. Tak babaun tunjuk dendo. Pambali rokok daunan daun nyose. Nyo mintaan juo kaden. Abaang inyo yo gagah. Tapi utak dak doh. Karajo tak pandai mencari pitih pamaleh. Parangai apaang tu turun kawaang kini. Tapi ang lebih parah. Ang buru inyo lai gagah. Dulu apaang jamaang acok bercakap. Sampai jo piriang-piriang nendak basalah abih nyo pacai. Tapi itu tak masalah di dendo. Tapi namparah lah yuang. Sawah-sawah pusako untuk jatah amaang. Nyo lantaan. Nyo makan surang. De ayah tu. Utak ayah tu memang kurang. Kini den juo ang salahan baru. Kini ang catat ikolah. Iko petuah dari den. Kamanakan barajo ka mama. Mama barajo ka pangulu. Pangulu barajo ka mufakai. Mufakai barajo ka alu ajo patui. Alu ajo patui barajo ka nanbana. Nanbana tagak sendirinya. Lai mengarati yang tuyuang. Cubolah hang inok manuangkan. Sure amak ko. Alah lu hari lama dalam. Sakit matoren. Yang kelaluk gay. Terima kasih. Bisu dan sambung balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Mama Sultan Bagak-Bagak Bodoh.